So regarding po sa medical assistance, siguro po kita ning duwang klase na medical assistance na pinagtatawpon tabak sa mga kababayan ta inot so medical assistance under the AIX program po kan DSWD na kung saan pwede po sinda matawan no ni na cash or kung masalangkaw po sa 10,000 pesos at senda pong hospitalization bill, ang DSWD po nagtatao ni tinaapod na guarantee letter. No? So yan po na guarantee letter, iyan po ang sa tuyang ipepresent naman sa hospital. So good as cash po yan. No? So yan po ang inot na klase ka na medical assistance. So pangaduwa po, igo kitang inaapod na medical assistance to indigent patients or ito pong MAIP fund no kan Department of Health na kung saan may mga pinag-identify po kita na mga private hospitals na digdi po sa probinsya kang Albay as well as in the other 5 provinces in the Bicol region. Taaram tabaga Sir Mark na igwa pong mga medical services na they po available sa mga pampublikong hospital. So might as well na maglagman po kita ng pondo no and as we all know halangkaw talaga ang magiging bayadan kapag kita po nagpapa-hospital or nag-avail kay mga medical services sa mga private hospitals. So, under the MAIP program, kan DOH, ito pong zero billing, no? Pwede ta po ma-achieve, no? Possible po yan. And regarding po duman sa professional fee, no? Under the guidelines, pwede po kita i-charge, no? Pwede po i-charge na to ining professional fee or PF ang mga doctors duman po sa MAIP. So, pwede na po matabangan sinda, lalong-lalo na po itong mga indigent patients na ma-defray po sa cost kan sinda pong hospitalization sa mga private hospitals. And gusto ko lang din po linawon tabi, Sir Mar, no, na kung ang sarong constituent, halimbawa, na hospital po, no, dahil naman po pighagad, tapos muya po mag-avail kay ni pong MAIP program, no, kan DOH na pinagpupunduhan po kan Ako Bicol Party List. Dapat po sa pasyente, dapat nakalog po sa ward, no, dahil kung siya po nag-avail, nag-avail po kan na services kan na private hospital, as in naglawag sa sarong private room, ang assumption ta po kasi dyan is igo po ng kakayahan ang nasarong pasyente no nabayadan ito pong mga hospital billings. So dapat sa ward lang po sinda magpa-confine except po kung ang senda pong condition talagang malala and ito pong silang ninda ay nakakaulakit, yan po sa mga exemption no na pwedeng i-charge sa MAIP fund. As in, sila po makapag-avail kang private room kasarapong private hospital. So basically, yun po itong mga guidelines no, na dapat na pong rumdumon. Kung kita po na hospital sa mga selected or identified private hospitals na iko po ng pondo ang Ako Bicol Party List na tanganing day po kita magka-problema no, when it comes to settlement kasi ito pong mga hospitalization bill. So we have several hospitals that we have identified no, in the province of Albay. Araw po dyan sa 2nd District, no? Iyan po dyan ang Tanchuling Hospital, ang ACE Medical Center, ang University of Santo Tomas Hospital, ang Esteves Hospital, ang Albay Doctors Hospital, as in Andaraga Doctors Hospital. So, iyan po ang mga private hospitals na mostly, no? Na yaon po dyan sa Syudad Candigaspi and digdi man po sa 1st District, iba po kitang duwang identified na private hospitals, ang Jaime Memorial Verses Hospital as in ang Amando Cope Memorial Hospital. So sa 3rd District, igwa naman po kita duman po sa Zone Medical Center as in igwa man po kitang MAIP no, na pondo dyan po mismo sa BRTPH. Na kung sa Instituto pong Malasakit Center, pwede ta pong dumanon, tanganing matabangan man po sa tuyang mga pasyente, as in sa mga kapamilya, na masettle po ang sendang bayadan sa ospital.